Ӕхсӕрджыны хъӕуы цӕрынц Хуыгатӕ, Къуыдаргомы стырдӕр мыггӕгтӕй сӕ иу. Ӕмӕ уыдон дӕр, мыггаджы хистӕртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы бынат сӕ фырхъалӕй нӕ равзӕрстой. Кӕддӕр сӕ фыдӕлтӕ Джуджурайы цӕугӕдоны былыл Къуайсайӕн иннӕ былгӕрон цардысты Фӕзыхъӕуы. Хъӕу бӕргӕ хорз ран ис, фӕзбынат, стӕй Цхинвалӕй Къуайсамӕ фӕндаг дӕр ууылты цӕуы. Ноджы ма Къуайсамӕ дӕр ӕввахс у, фӕлӕ сын зӕхх кӕй нӕ фаг кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы хъӕуӕй дӕр цыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм цӕрӕнбынат агурӕг. Хуыгайӕн уыди иу фсымӕр, Слан ӕмӕ Хуыга. Мӕ уыдон ссардысты стыр Брытъаты. Сӕ фыд хуынди Таймураз. Ӕмӕ раздӕр адӕм иуыл иумӕ кӕм сардысты, куы-иу бахъомыл сты, уӕд-иу алчидӕр йӕ сӕр дарыста ӕмӕ-иу хицӕн хӕдзар сси. Мӕ Хуыга суанон лӕг уыди мӕ рашыд ме зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ ныхасы бынат фӕзы бынат. Ӕмӕ ам ӕрбынат кодта. Ме схуыдта Фӕзыхъӕу, фӕлӕ Фӕзыхъӕу сын не сфаг и иууылдӕр. Ӕмӕ загътой, зӕгъгӕ, ацы бӕстӕ стыр у, ӕмӕ фӕлыгъдысты иу фсымӕрджы ӕхсӕрджынмӕ ссыди, иннӕ мӕрдтӕджынмӕ, иннӕ хӕрды сӕрмӕ. Стӕй уыдон фӕсивӕдӕн дӕр бынӕттӕ нӕ фаг кодта, мӕ чи цъоммӕ ссыди, чи къахетмӕ ссыди, чи бирӕ дӕр бынӕтты ӕрцардысты. Йӕхи истори, йӕхи царды ӕгъдӕуттӕ уыдис Ӕхсӕрджыны хъӕуӕн дӕр. Ӕнӕуи цӕгат-ныгуылӕнырдыгӕй бӕрзонд хӕхты хъӕбысы ӕрбынат кодта Ӕхсӕрджыны хъӕу. Ӕхсӕрджынӕй сӕ схуыдтой. Мӕнӕ хуызӕг къӕзӕхыл сӕдӕриддӕр хауырги йӕ къӕзӕхӕй рӕбынӕй дӕлӕмӕ бӕлӕстӕй сӕ иууылдӕр у хсар бӕлас. Мӕ ӕхсӕрджын схуыдтой хауи тыххӕй. Сӕдӕгъуызон суртты хсӕрджи ахӕм нӕй. Мӕнӕ ерын мын нал фӕвӕййы гӕнӕн уеддӕмӕ дыууӕ гурлоги мӕн офтӕ сӕ сотӕг кодтон. Мӕ иу фӕйнӕ дыууӕ гурлог олхазор дӕр уыди Ошыкъала. Фӕйнӕ дыууӕ гурлог. Ерын чи нӕ змӕлыд, иу фӕйнӕ гурлог, фӕлӕ мохмӕ дыууӕ гурлог олхоттар уыди. Ӕхсӕрджын ӕрбынат кодта къӕзӕхты бынмӕ. Маджисы стыр лӕгӕттӕ. Уӕлӕ ӕви хойны ыскъӕрӕны сӕрмӕ стыр лӕгӕт у. Ӕви сӕрмӕ тонабыл лӕгӕт, уый бынмӕ тынг арф у. Дурджы куы ныппырыд, иу ӕрдӕг цогъатӕй фылдӕр йӕ гуыпп-гуыпп сӕвы. Стӕй уый фале соджил къӕзах. Соджил къӕзахы ӕрбафале дӕр ма уый сохӕм лӕгӕт. Ма уый тынг уӕлиау у. Гыццылтӕ-иу сӕм сыдысты ӕмӕ-иу сӕ дуртӕ ӕппӕрстой ӕмӕ-иу сӕ хъӕлӕбу ӕрдӕг цогъотӕй фылдӕр хъуысти. Ерын Чосовыл дӕр ис стыр лӕгӕттӕ, фӕлӕ уыдон ӕндӕр сты. Уым-иу уыдысты, фӕлӕ уыдонмӕ ничи сӕвы. Уӕлиау сты тынг. Гыццылӕй-иу тынг арӕхсыдыстӕм, уырдӕм ӕхсӕртӕджы бирӕ уыди. Ма-иу ӕхсӕртӕ тыдтон, ма-иу джы-иу мохы ссардтон, мол ӕппӕты цӕрӕг чи ӕви. Ма-иу нӕ нолохтой ай тыххӕй ӕхсӕртонынмӕ дӕр гыццыл сывӕллӕттӕй. Иванджи сӕр офтӕ уынгӕг у, тынг уынгӕг, фӕлӕ бынӕй рухсытӕджы ныууагътон бӕндӕнӕй иу хатт. Мӕ бынё уыди. Тынг нӕ быллӕгӕддӕр йӕ ном хуыйны тыххӕй. Ивгъуыд ӕнусы ӕртынӕм азтӕ ӕхсӕрджынӕгтӕн дӕр уыдысты стыр ивындзинӕдты азтӕ царды ӕппӕт къабӕзты дӕр. Фидар цыдысты советон цардывӕрды бындуртӕ. Райтынг ис колхозон арӕзтад, ӕмӕ йӕ иувӕрсты нӕ хызтысты ӕхсӕрджынӕгтӕ дӕр. Раздӕр зӕхх нӕ фӕкодта. Зӕххытӕ нӕ фӕкодтой, кӕм тыдтаиккой нартхор, зӕгъӕм, картоф. Уый сын мӕнӕу нӕ уыди. Ма иу охыл та хъӕд-иу ныццагътой. Хъӕд. Махау-иу мӕнӕ хъӕд ныццагътой. Маджы сарӕзтой охыл, стӕй бахуым кодтой, ма-иу айтыдтой. Мӕнӕ ходун, мӕнӕ нӕ хӕдзары фӕстӕ 5 метр, 5 метр дӕр нӕ, 2 метр уӕлдӕр. Уыдон иуылдӕр сты колхоз. Колхозтӕ уыдысты, совхозтӕ уыдысты, уыдон ӕз раййӕфтон иууылдӕр ма. Нӕ тӕккӕ хӕдзары фӕстӕ уыдис уже хицауадӕн тед. Хицауадӕн тед уыди, ма хом афтӕ ӕргом иууылдӕр, иу гыццыл гӕппӕл дӕр иу нӕ нӕ куындӕй, хуымгондӕй нӕ баззади, скъахтой-иу, мӕнӕ ма иу куы баззади, уӕд-иу ӕй къӕпитӕй скъахтой. Ма-иу байтыдтой, уымӕн ӕмӕ сын зӕхх нӕ фог кодтой, ӕмӕ алы дуры хъӕбысы дӕр кодтой таугӕ. Азтӕ куыд цыдысты, афтӕ ӕхсӕрджынӕгтӕн дӕр сӕ цард хуыздӕрӕй-хуыздӕр кодта ӕмӕ ноджыдӕр хуыздӕр кодтаид, фӕлӕ райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Нӕ хъӕуӕй ацыдис 47 лӕджы хӕстмӕ. Мӕ ма рыздӕхти авд. Сорокчы баззади. Ерынӕвдурӕй ничиуал сбӕззыди, кӕмӕнджы сом нал уыди, кӕмӕнджы къах нал уыди, афтӕ дӕр сырӕзт. Мӕ сӕ дӕр дардтам, мах сӕ сывӕллӕттӕ дӕр сын сугтӕ ластам, цыдӕртӕ сын куыстам, афтӕмӕй ацыдысты. Ӕз мӕхӕдӕг молодой уыдтӕн, уӕд мӕ сельсоветмӕ сӕрдар баурӕдтой, истытӕ, дам, ӕмбырд кӕ помощь ӕфсадӕн. Мӕ сын ӕмбырд кодтон хъамзаума, картофтӕ, цыхтытӕ, батинкъӕтӕ, шинелы зӕрӕдтӕ, цыдӕртӕ. Ахӕм хӕдзарджын нӕ баззади, ӕфсӕнмаджы чи нӕ цыди. Иуджы хуынди Годжи, Беда, Никъолоз ӕмӕ Ладими цыппарӕй. Цыппар дӕр рацыдысты, нӕ рацыдысты. Иннӕтӕ Хуыгатӕй, Иликъойы фырттӕ, Хъасбол, Мушкел, Малакмӕ Айту. Уыдон дӕр цыппарӕй нӕ рацыдысты. Ӕртӕ мӕхи фыдыфсымӕртӕ нӕ рацыдысты, иуӕй ме фсымӕр цыппарӕй мах дӕр мах хӕдзарӕй. Ӕрмудӕй цардысты хъӕубӕстӕ, уӕлдай хъусдард здӕхтой сидзӕргӕс сылгоймӕгтӕм. Хъӕубӕстӕ сӕ куыст нӕ ныууагътой ницӕмӕй, иуылдӕр размӕцыд колхоз уыди, тынг куыстой сылгоймӕгтӕ, тынг куыстой сывӕллӕттӕ. Ӕмбаргӕтӕ цыдӕриддӕр уыдысты, алчидӕр райста йӕхимӕ хӕс ӕмӕ куыстой ӕмӕ куыстой. Суг-иу сын ластам сӕ сывӕллӕттӕн. Най кӕнын най дӕр ничуал кӕнын, най кӕнинӕгтӕ сын цыдӕриддӕр уыди. Раздӕр-иу ӕз мӕхӕдӕг бригадирӕй фӕкуыстон цалдӕр азы. Раздӕр-иу уыдонӕн бакуыстам, уыдонӕн стӕй та нӕхицӕн. Иу хатт цъери ластам, мӕ рахаудта цъери ратылди ӕмӕ мӕ разы лӕгтӕ уыди, чи мын феххуыс кодтой, уыдон. Мӕ мӕ бон нӕ баци, куыд сын ӕй къухӕй сын амыдтон, мӕ не мбӕрстой. Мӕ мӕ бон нӕ баци, куыд сын ӕй загътаин, уый, ӕмӕ цъери уӕлӕ хохӕй фӕтылди мӕ дӕлӕ коммӕ схӕццӕ и. Мӕ гъеуӕд ӕз уыцы лӕгтӕм куы зыдтаин, уӕд цъери уыйбӕрц нӕ фӕтылдаид. Уыди ахӕм случайтӕ. Мӕ уайсадӕн хъуыддаг хорз уыди нӕуи, кад уыди, фӕлӕ дзы ахӕм цыдӕртӕ нӕ уыдысты хорз. Ӕнцондӕргъуызон у сӕрд. Фӕсхӕсты ӕмӕ уый фӕсте азты дӕр цард ногӕй ӕндидзын ӕмӕ размӕ цӕуын райдыдта. Ӕхсӕрджынӕгтӕн дӕр сӕ цард кӕй хуыздӕр кодта, уый сӕйраджыдӕр уыдис сӕхи тых, сӕхи хъаруйы руаджы. Алчидӕр нӕм зонынц. Нартхор, мӕнӕу, хъӕбӕрхор, картоф бынтон тынгӕй тыдтой картоф дӕр ахӕм бынӕттӕй суала Мӕйрмӕлар молар сты уармет хӕсра. Мола шыр рогъ Модар вис вармет ха колхоз змаджи та картоф та ныууагътой, боныгӕттой сӕ вармет. Мӕ чуздутой колхоз колхоз сӕ байвӕрстой. Abi firmalar dortluyor. Gazlar firmalı dalan binay. Ben фос дортой тынг, фос дӕр алчи дӕр алчи куыст дӕр кодтой. Ӕхсӕрджынӕгтӕн уыдис стыр фӕллойадон ӕнтыстытӕ. Ацы хъӕу дӕр иуварс нӕ зад Къуайсайы фарны ӕмӕ фӕллойы хъуыддӕгтӕй. Йӕ куыстхъом цӕрджытӕ сӕ хъӕууон куыстытӕй дарддӕр куыстой Къуайсайы ӕрзӕткъахӕнты, хъӕздыггӕнӕн фабрикӕйы, хуыйӕн цехы, хӕххон сгарӕн партийы, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕтты ӕмӕ сӕ аходӕн бавӕрд хастой поселочы рӕзты хъуыддагмӕ. Ӕхсӕвӕй-бонӕй уыдон тыннывӕндӕгау кодтой сӕ хъӕуӕй Къуайсамӕ ӕмӕ уырдыгӕй та фӕстӕмӕ. Уый та хорзырдӕм ӕндӕвта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ фӕрныгадыл, сӕ царды ӕмвӕзадыл ӕмӕ царды дзӕбӕхӕй цардысты. Нӕ фыдӕлтӕ сӕхи къухӕй кӕй ӕрхаудтой, сӕхи фӕллойӕ, сӕхи тыллӕг сӕм кӕй уыдис, ӕви сын вообще кӕдфӕндӕр дӕр уыдис. Ӕмӕ цы хи къухӕй кӕй райстой, уый мӕн хъуамӕ чи уыд, кӕд-иу уӕддӕр ӕрдзон къосӕнтӕ аластой йеддӕмӕ, химикаттӕ уырдӕм нӕ уагътой. Ӕрмӕст ӕрдзон йӕхи къосӕнтӕ уыдоны хъуамӕ пырх кодтой, уыдонӕй ма йӕ тыллӕгдӕр, хъӕздыгдӕр уыдис. Ма йӕ хӕринӕгтӕ бынтон бынтон адджын уыдис. Тынг адджын уыди. Мӕнӕу иу куы рыссадтой, уӕд ӕй раздӕр хуыдтой фӕззыгӕндӕ хуыдтой, мӕ сау кӕрдзын уыди. Ма афтӕ адджын уыди, афтӕ адджын ма ерыс куы бахӕрин, уӕддӕр колер уайтави. Ма афтӕ ма нӕ фыдӕлтӕ иуылдӕр хӕусы хойрагыл, хӕусы хойрагыл хӕс кодтой, хойрагыл сӕхи дардтой, сӕхи хойраг, сӕхи къӕбӕрӕй сӕхи дардтой ма Юсте сӕхи кусӕрттӕгтӕ сӕхуыдтӕг кодтой, сӕхимӕ хотеттӕ схъомыл кодтой ма сӕ аргӕвстой, зымӕгмӕ ма дардмӕ никуыдӕм цыдысты. Мӕ дзурын мӕ фыдӕлтӕ уымӕн уымӕ бирӕ сордысты ӕмӕ сын уымӕн ӕмӕ сын ницы сӕм химикъоттӕ сӕм нӕ хаудта. Бындӕр сӕм ницы хаудта. Ӕрмӕстдӕр натуральный сӕхи къӕбӕр, сӕхи хӕринагӕй хъӕумӕ йедтой. Мӕ рынчын дӕр нӕ кодтой, мӕн дӕр дӕр скодтой, фӕлӕ сордысты мӕ хӕрззӕрӕдтӕм фӕсордысты, кӕсытӕ ӕз ӕрыййӕфтон мо, мӕнӕ радиомо иууылдӕр афтӕ сӕ рийӕфтам рийӕфтон, кӕсытӕ сӕдозы фӕсордысты, 100 фылдӕр дӕр фӕсордысты. Мӕнӕ мӕ фыды фыд фӕсорди 105 азы, мӕ фыд йӕхӕдӕг 106 азы фӕсорди. Фӕсивӕд нӕм уыди тынг бирӕ. Мӕн ӕз скъоламӕ куы цыдтӕн шестой, седьмой, восьмой къласты, хеуӕд мӕнӕ мох хъӕуӕй, мӕ носы гыццыл хъӕуӕй ссыди 100 ученикӕй фылдӕр. Фылдӕр сосӕстой мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ стъойӕ фылдӕр уыдысты. Ма иу изӕры куы ӕрӕмбырд уже куы иурсыдыстӕм нӕ скъолатӕй нӕ, уӕд уӕлӕ, уӕлӕ уӕртӕ дури уӕртӕ, ам фӕзбынат у. Уӕлӕ иу сахарод уынджи. Ӕмӕ иу хауырдӕм ӕрӕмбырд стӕм фӕндыримӕ. Ӕмӕ иу нӕ дзорд нӕ кофтӕн ныккӕнӕн дӕр нӕ уыди. Бирӕ дзорог лӕппутӕ уыди, бирӕ хомвӕччыгӕн йӕ бынат дӕр ахӕм бынат у, ӕмӕ джызораг гуыры, гуыры джызораг. Ма иу ерыстӕ кодтон, чи хуыздӕр озорджин, чи рӕсугъддӕр озорджин. Фӕлӕ ивгъуыд ӕнусы, ӕстайӕм, нӕуӕдзӕм азты нӕ адӕмы царды зындгонд трагикон цаутӕ куы райдыдтой, Къуайсайы хохмадантӕ ӕмӕ уыдонимӕ баст куыстуӕттӕ сӕ куыстытӕй куы рлӕууыдысты, уӕд цард цӕхгӕр фӕстӕмӕ алӕууыд Къуыдаргомы дӕр. Ӕмӕ уыимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ӕхсӕрджыны хъӕуы дӕр. Ӕмӕ уӕд лыгъдысты йӕ цӕрджытӕ хуыздӕр цардагур ӕмӕ афтӕмӕй раафтид кӕддӕры нӕргӕ хъӕу. Советты власть Уӕдмӕ лизгӕ ничи кодта. Уӕдмӕ наоборот ардӕм цыдысты. Область фӕластой, власть куы фехӕлди. Уӕд иугай-дыгай байдыдтой зынсӕрӕн ди фӕндагӕн. Йе фӕндаг сарӕзтой фӕндагӕн, нӕ уыди, машинӕ нӕ цыди. Мӕ йӕ уый тыххӕй сӕхи айстой иу сылдӕрӕй. Ай кӕмӕн йӕ бон куыд уагъта, дӕлӕ хъӕутеттӕм алыгъдысты, хъӕутӕм йедтӕм ӕррӕтты ныппырх сты. Мӕ хӕумыты сӕрӕн байдыдтой ерыны иугай сты. Алы хъӕу дӕр иугай сты. Дыууӕ хӕдзар дзурӕм нал ӕрлӕгъд фӕ чи Сунджимӕ, чи Ногирмӕ, чи Тарскӕмӕ. Объяснила Тарскӕ фылдӕр никуыдӕм ничи алыгъд ардыгӕй Сӕрджыны хъӕуӕй. Мӕнӕ хосы хъӕуы. Ӕз рыййӕфтон хӕйбӕрсодам, на? Ничи олджи. Ничи олджи. Ер моджи форост чарак. Форост хӕжора, шарак хӕжарта моджи форост. Фӕлӕ ныр цард ивы хуыздӕрырдӕм, ӕмӕ ма Ӕхсӕрджыны хъӕуы чи баззадысты, уыцы цӕрджыты та ныфс бацыд, цард та Къуыдаргомы ногӕй кӕй сӕндидздзӕн ӕмӕ та дзы кӕй хъуысдзӕн сӕ фӕндыры цагъд. Мамма диссаг кӕсы. Куыд ныууозынц сӕ фыдуӕзгуытӕ ӕмӕ фыдосавынц. Здар осавин, ортӕ зонын, ортӕ зӕвӕджы къамӕ дӕр фӕндог зонын, офрумӕ дисты сомол куыдтой, фӕлӕ Ордги зыссану. Ма фыд кӕ фӕфыдӕбон кодта, уырдги зыносану. Ма ма йын нӕй ныууозӕн.